Боташланы Исса Жарахматны жашы, 1928-чи жылда Бахсан аузуну Кёнделен элинде туугъанды. 1944-чю жылда Къыргъыз ССР-ни Чуй районуну Кегети элине тюшюп, ызы бла уа Фрунзеге кёчюп, азап жылларын халкъы бла бирге ётдюргенди. «Эгер» поэмадан юзюк. Кече ортасында Ануарланы эшиклери къаты-къаты къагъылды. Титиреди жангы юйню хар жаны, тийре, жабо, жахы болду къайгъылы. Ол терслигинг, бу терслигинг демейин, Ануарны тёгерегинден алдыла, ёшюнюнде орденлени кёрмейин, фронтчуну къара чёпге салдыла. Гумулжукълача тизилип машинала, аскер бла кирелле тау эллеге. Сауут-сабалары бла да ала киредиле, киргенча жау жерлеге. Быллай бир аскер кюч таугъа жыймаса, мамыр халкъым урушму этер эди? Быллай аскер кючню урушдан тыймаса, хорлау кюню бир ай алгъа жетер эди. Хорлау кюню бир ай алгъа жетсе уа, 100 000 жан сау къалыргъа болур эди. Бу аскер урушда сермеш этсе уа, кёп ананы мураты толур эди. Бюгюн а мамыр халкъны кёчюрюрге вагонла сынжыр болуп турадыла. Халкъымы от жагъасын ючюлтюрге жаугъача автоматла бурадыла. Мамыр халкъым а аны къайдан билсин? Аны сакълагъанын уллу бушуула. Адам быллай терсликге къалай тёзсюн? Халкъны сарнауун этелле тау суула. Тау башлагъа жыйылдыла булутла, жыйылгъанча жерлешлерин ашыра. Таулулада бар эди ахшы умутла, турсала да, жарсыуларын жашыра. Ануарны сюрюп тебирегенлейин, харип эгери жан-жанын къабады. Кёз жашлары сууча тёгюлгенлейин, эгер машинаны ызындан чабады. Ануарны алып баргъан солдатла эгерни хыны этип къыстайдыла, юсюне бурадыла автоматла, уруп къояргъа да бир боладыла. Халкъымы жылы от жагъасы сууп, тыш улоудан толу айланч жоллары. Эгер да келеди, ызларындан къууп, къара къурадан ётгенди аллары. Эгер къууады, талакъ солуу этип, халкъын алып баргъан улоуланы. Билалмайды, халкъгъа бу кюн нек жетди, ким этди бу огъурсуз оноуланы? Барадыла, жыйып къартын, сабийин, барадыла къарт, къарыусуз эллиле, барадыла, къара терслик сибирип, къабырлагъа да тиймегей эдиле. Барадыла жигит фронтчу жашланы кёчюрюп, аналарын, аталарын, таулагъа аманатсыз деп, сын ташлагъа бузат деп билмей этген хаталарын. Къууады, къууады харип эгери, артда къала элни акъ таш жоллары. Иесин къууады халал нёгери, ичине да къатып къабыргъалары. Ол машинадан къарап эгерине, ёлюп къалад деп адыргы болады. Къарап туугъан жерине, нёгерине, тамагъы буула, кёлю толады. Урушда къан къазауатха киргенде, санын окъ кюйдюргенде жилямады. Адамны угъай, итни былай кёргенде, фронтчу кёз жашларын тыялмады. Эгер машинадан артха къалмай, чабады, арыгъандан тилин созуп. Машина уа барады бир арымай, машина уа башлады маржа озуп. Ануар а кетип бара ахтынып: «Ай, жарлы, къайт, харип, юйюбюзге къайт. Арбазда къой ташча къалдынг атылып, мен да тутхун болуп, не этейик, айт?» Машинала жолну букъу этдирип, кёз туурадан ташайышып кетдиле. Тюз жеринде терслик уун жетдирип, мамыр халкъны не насыпсыз этдиле. Бюгюн тауда итлени юргенлери къыяманы таурухуна ушайды. Сауллукъ ийнеклени ёкюргенлери жаханимни хапарына ушайды. Эгер къалды зыгъыр жолну къучакълап, сынсыгъаны сарнагъаннга ушайды. Адыргыдан жатхан жерин тырнакълап, аны халы жюрек жауну ашайды. Ол энди Ануарындан тюнгюлюп, къойгъанды жанын жукъгъа санамайын. Кёз жашлары къара жерге тёгюлюп, жатады, бушууун кётюралмай. Итни адамгъа ышаныуу къалмаса, бушуудан ых демей, ёлюп кетеди. Адамны да базыныуу болмаса, жарсыудан жюреги эрип кетеди. Халкъым а базынады тюзлюгюне, базынады уруна билгенине, базынады шуёхлукъну кючюне, кърал терсликге жол бермезине. Эгер а жатады узун созулуп, къатында бир тамычы суу кёрмейди. Кёрсе да, къалай жеталсын узалып, суусаплыгъы солуу хазна бермейди. Эй, иги сагъан, эгер бу сагъатчыкъда Къараш аудандан бир тогъуса эди. Эх, иги сагъан, эгерге алайчыкъда бир огъурлу адам жолукъса эди. Эки аскер, эки жыйындан алып, окъла, топла элияча ургъанда, къанлы жау, башкеслигине махтанып, гунч этерме деп, тиш къысып тургъанда, кече, кюн да къаты уруш баргъанда, тау элим жаугъа боюн салмагъанды, душман тёгерекден алып тургъанда, элни от тиргизиую къалмагъанды. Бюгюн а къалды от жагъасы сууп, къаргъышда айтханлай, юйю да суу къуруп, палахы, бушууу да аны къууп, ачыкъ къалгъан эшиклерин жел уруп. Къарт бла эгер жюреклери жарыла, жиляй, улуй эллерине келселе, анда къалгъан юйле бла къабырла жюрек чанча быллай халны кёрселе. Ийнеклери, желинлери къызгъандан ёкюрюп, иелерин чакъыралла, ауадыла жюреклери къызгъандан, бош юйледе киштикле макъыралла. Эгерни жыгъылып къалгъан жеринден Хакеша юйюне алып келген эди. Кече кеси къоюп кетген жеринден эгер кетип тургъанын кёрген эди. Быллай оноу этген эди бачама, аны къадалып толтургъанла да бар. Кюйсюзлюкге жетген эди бачама, терс дегенликге тутулгъанла да бар. Халкъ да турду аны санап Аллахха, кече-кюн да атына табыннганлай. Ол а халкъны къойгъан эди палахха, алайсыз да кюе-бише тургъанлай. Халкъ не уллу палахха тюбесе да, аны кюню бу жолча къаралмады. Аны жолу тик ёр бола келсе да, от жагъадан тютюн чыкъмай къалмады. Элге, журтха жау аскерле чапсала, эрле сауут алып чыгъыучу элле. Кёкюреклери жау аллына жапсала, юйде уа къартла от жагъыучу элле. Алай бла от жагъа суумайын, сабий ауазлары чыгъыучу эди. Ёхтем халкъ, жаулагъа боюн салмайын, тауларындан артха быргъаучу эди. Душманла Ануарны туугъан элин сегиз кере от салып чачхан элле. Жаула тёзалмайын таудан ургъан желге, сауутларын да атып къачхан элле. Кюнле жыллача, жылла ёмюрлеча кёрюне, мында халал урунама. Таукел жарыкъ жюрекле кёмюрлеча болуп къалмагъанына къууанама. Хар элде ёгюзюнг болгъандан эсе, хар жерде шуёхунг болсун деучю элле. Хуржунунг ахчадан толгъандан эсе, юйюнг къонакъдан толсун деучю элле. Кавказгъа чексиз термилген эсем да, мында хоншу, шуёх, тенг да тапханма. Кёп тюрлю къыйынлыкъ кёрген эсем да, тюзлюгюмю мында да тапханма. Жерлилеге сукъланнганлай тургъанма. Ёксюз сабийча жюрегим къыйылып, туугъан журтха ахшы умут къурагъанма, жерим саулай жюрегиме сыйынып. Ануарны жолу тюйюл мамукъдан, алай анга ушамайды тарыкъгъан. Халкъы бла сынаса да ёксюзлюк, эр кишиге ушамайды кёлсюзлюк. Ол аны да биле эди бек къаты, ол анда тюйюл эди тёзмеген. Энди жокъду, дедиле, артха къайтыу, алай аз да ол умутун юзмегенд. Айырылгъанса туугъан тауларынгдан дегеннге ол бир да ийнанмагъанды. Тансыкълыгъын жеринден, сууларындан бир адам, бир жау сыйыралмагъанды. Жерим, арбазында тырхык ташларын ол башына жастыкъ этип жатханды. Жаугъа сыйыртмаз ючюн тау башларын ол кесин жаннган отха да атханды. Тауларын жаугъа бермез ючюн кеси къылкъыяр аузуна да жатар эди. Жерине жау бермез ючюн кеси кёчген чыран аллына жатар эди. Жюреги сынса да юйсюзлюгюне, тюз жеринде абындырса да жолу, Ануар къадарны кюйсюзлюгюне тыпыр ташдан эсе тёзюмлю болду. Кёп жыл турду эсе да оту кёмюлюп, кёп жыл турду эсе да ол термилип, Жюрегине къызыу мыдых салгъанлай, кеси ишлеген юйю да бош къалгъанлай, жеринден а юзмегенди умутун. Жюрегин ийнаныуу жарытханлай, жашагъанды аз да къоймай унутуп, къыйынлыгъы турса да арытханлай. Аны ол ийнанмакълыгъы кюч берип, хорлатмай къадарны палахларына, аны тюз ниетли болгъанын кёрюп, ийнаннганды кърал къутхарырына. Бюгюн а Ануар жер башлы юйюню орнуна жангы юйню ишлейди. Бурун болмагъан аллай юйю бийни, жюрек къууанч не затны да кючлейди. Ануар мындан кеси жангыз кетип, андан а юйюрлю болуп къайтханды. Толу юйюрю келеди да жетип, анга эгерни хапарын айтханды. Юй ишлеу къыйын болгъаны себепли, тауда изеу этген тёре болгъанды. Ануар кимге да болгъан адепли, аны арбазы изеуден толгъанды. Эллилери жыйылып, ойнай, кюле, бирлешип Ануаргъа юй битдирдиле. Алайсыз а турур эди тюйюле, жангы юйге къурманлыкъ этдирдиле. Тауда алай аз юй бузулмагъанды, алай киши да къалмады юйсюзлей. Анда кюн жылча аз созулмагъанды, алай ол къалмады туугъан жерсизлей. Туугъан жерсиз, юйсюз кёпле къалдыла, къалдыла, муратларына жеталмай. Ала алай киргендиле къабыргъа, таула, Кавказ эслеринден кеталмай.